Keerellossini Aradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odowaa'ne shinqoommo odoote ledo ani Teshaale Tunnushiyo. Tayxe goyirete latishshi loosinni qoqqowu deerrinni 128 kume hektaare baatto babbaxxino gidinni dimbannita Sidaamu qoqqowi giwirinnu biiro egensiissu. Tayxe hawadi goyirete latishshi looso Malga woradi Gugumi olliira faajjetenna hananfoonni amanyoota harunsinoti Hamelmaal Nugusete. Malga woradira goyirete latishshi looso qoqqowu zoonetenna woradu jajjabba loosu sooreeyye afantannowa Gugumi olliira faajjetenni hananfoonni. Qoqqowu deerrinni babbaxxitino woggara latinsanni gorsu badheessunna goyirete latishshi loossa mereerinni goyirete yanna latishshinni boco anga aliidi laalcho afi'nannita xawisinohu qoqqowu irshunna kalaqamu jiro latishshi biiro sooreessi kalaa Memmiru Mokehu goyirete latishshira bandoonni qooxeessubbara 128 kume hektaare baatto wixunni dimbannita kulino. Xa tenne yannara Sidaami dagoomu qoqqowu gede qaru qaru gidinni honsayina lee kume loonsayi qamade, hayxe, gaashe, wahe kuriuu yaw goyirete loonseemmo qara qara gideeti. Xaa yannara rumuddate gide lendeemmo woyte 128 kume hektaareeti yaw ikkitaahu. Kayinni wona kayisummonte gede qaru qaru gidi 54 kume hektaare aleeti. Kuriuu looso loosate hananfummonkunni xa taxxino ella agani jammarre konni loosi giddo hee'noommo. Qamade laeehunni babbaxxeyo qarqarira wixu giddora e'noyi. Techo Malga woradira hayxe wixaati yaw hananfe hee'noommohu. Hayxu goyirete loonseemmo loosi giddo jawa qeecha afirawo 25 kume hektaare aleenni amadawo. Konni kaiminni goyirete loonseemmo loosi giddo jawa baattonna jawa qeecha amadawo gide ikkase kaiminni lowo illacha tungeeti yaw ha'nayi hee'noyihu. Konni kaiminni kilasterete loosate jawa mixo amandoyi. Tinino Sidaami dagoomi qoqqowi giddo 69% woyim anga aleenni goyirete loosi qasiisote loosamawo. Togo yineemmo woyte 69 kume hektaare aleenni qasiisote loosate mixooti amande loonsayi hee'noyihu. Maatete jireenya buuxisiisatenna buxima hunate goyirete latishshi loosi jawa illacha tungoonni looso ikkinota xawisinohu Aliyye Sidaami zoone baadiyyete latishshi biddishshi sooreessi kalaa Dureessi Ledamohu isi widoonni zoonete deerrinni gatu qasiisonni hayxe latissanno woraddara 15 kume hektaare baatto latinsanni yino. Ninke zoonera hayxunni loosantanno baatto loossannori 4 woradi geeshshaati. Mittu konne Malga woradaati, mittu Gorshew woradaati, mittu Wondo Gennetete, gamisu Haweeli worada ikkanna tennera hayxu loosira potenshalete yine bandoommoti 15 kume hektaare ikkitanno geeshshi baatto loosantawo. Tini roorenka loosantahu Malga woradiranna Gorchew woradiraati. Malga woradira 4 kume 350 hektaare alee ikkitanno baatto teo faajjetenni fanne wixu lamala daganke mitteenni fulte loosidhannotanna qaxxaltiyote tenne lamala giddo baalunku wixire gudanno gede assate hasiissannota dooramino hayxu guma madaawara hattono baattote giddo babbaxxeyo garinni mirtamannete ajishshannota asiidete akkamate noora shiqinsheenna daganke kowiicho nooti adhite xa loosu giddora e'eyotaati la'nayi hee'noommona. Haaro gibrinnu hayyo loosu aana hosiisatenni sagalete wowe buuxisiisate guma aa dandiitanno baatto baalanta wixunni dibate tungoonni illachi garinni goyirete looso gatu qasiisonni loonsannita Malga woradi qaru gashshaanchi kalaa Geetacho Kebbedehu kulino. Xaphooma woradinke giddo loonseemmo yine hendeemmote aziriitete woy qaru qaru gidi yine calla la'neemmotenni 4 kume 350 hektaare ale ikkitaataati loonseemmo. Konni giddino 61 anga ale ikkawo biiru haaxeeti. Biiru haaxeeti yineemmo woyte daganke loosse loosseo irshu aana heedheenna dikko afidhe loossaho yaate. Kuni konni kaiminni la'neemmo woyteno wole hortikalcherete yineemmohu dinnichanna wole wole gati kaashshi lendummokki ise ledo mitto kume 924 hektaare lendiro lee kume 324 hektaare ikkitaata konni goorete loosi yannara woradinke giddo loonsayi neete hendayihu. Konne loonseemmo woyteno wodanummonte gede woradu deerrinni sumuu yinoommota eeli geeshsha hadhine dirrineemmo woyteno olluu olluunnino baalanka bandeeti. Olliinkera woradu deerrinni noonke olluubba giddo 12 olluubbara Konne looso kilaasterete loosooti loonseemmo 51 latishshu gaamo giddo yaate. Malga woradira latinsanni addi addi wogga loossa mereerinni goyirete latishshi loosi 6 anga aleenni amadannoha ikkasi woradu irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Buzune Bashirow xawisino. 2,650 hektaare aziritete gidi hattono biru hayixi sagalete hayixi qamadetenni baaqeelunna ataruyi hakkiino saeenna 1,924 hektaare hortikalcherete gidi dinnichunna gati kayishshi weesete latishshi loosinni xaphooma 2,304 hektaare baattooti latinseemmohu. Tennerano xaphoomi 21 ikkawo loosire galino mannaati beeqqanno yaate. Konne kaima assatenni hasiisanno maati konne gide latinseemmoha ikkiro hiikkuyi gari hara hasiissanno yitannota dagate ledo deeru deerunku kalanqoommo barera sumummeeti kalanqoommohu. Gugumi olliira xaande hasaawinsoommonsa loosidhe galtinori xawissinonke garinni woradu deerrinni assinanninsa harunsonna irkonni gummaamma ikkansa coyidhino. Wixu hayixe uyinoe wo'manta irko qabalete latishshu ogeeyye wo'mankare ledo'ya tabaabarte gatinowa loositanna loose kunni darajira iillishire tirfaamma ikke hizbeno aneno duudema fushshe fushshammara loosiraa noommate. Lamunku daafino yuuriyuno garu aamameha ikkiro albano kullanninke keeshshinoonni hektaaretenni 4 kuntaala adhitinanni gede giduno haaroho yineennanke asiradda'neenna hatte taradda'neeti agarre hee'noommohu. Kayi gide daafino yuuriyano winxayi gedeno rosiinsoenke karsine winxayi gedeno 3 na 1 mitte karsine winxeemmo gede qoleno gide sararunninna masmarete winxayi gede rosiinsoonninke.